Dobrodošli in danes jaz, Aljaž 11, bom snemal Skywars. Jej, zelo dolgo sem iskal ta server in sem najdel končno eno igro Skywars. Ko bom igral Skywars, ne bom z nobenemu znanemu igral, to pomeni, da se ne bom pogovarjal z nobenemu zraven. In bom dal musko od Skydos Minecrafta, enega Američana, ki ful fajne posnetke dela in je naredil sam svojo pesem. Upam, da boste uživali v tem in da bo lepa igra. No, zdajle čakamo, lahko povem pravila igre. 4 otoki, majhni otoki so, ko je gor eno drevo pa skrinja, noter so pa en ščit, vedro, lave, led, pa še ene stvari, bolj nepomembne. In potem na otoku lahko karkoli delaš, lahko imaš farmo, lahko sadiš drevesa in potem pač moraš priti do sredine. Na sredini je en chest, tale skrinja in lahko lok najdeš pa puščice. Če pa imaš to, si pa najboljši. Zaradi tega, ker pol lahko z loku strelaš na sovražnike. Če imaš lok pa puščice, nimajo druge možnosti. Si avtomatski zmagovalec. Ja, to je Skywars, ta igra me ful všeč. Eni drugi seriji imajo tudi po 10 otokov, tale jih je sam 4, pa se pa med seboj moramo biti. Zadnji ostane je zmago. Na tem seriji so bolj taki loseri gor, sem jih že zmagal enih par, čist easy, brez da karkoli delam. Aha, zdaj meni se zdi, da tati naslednji rudni mest na vrst. Res, upam, da boste uživali ob tem, ker vem, da jaz bom. Naprej bom začel snemati, ko bo se igra začela. First I opened my eyes, then I felt such a strange breeze. I had traveled to a world made of blocks, totally unbeknownst to me. When you play Minecraft, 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 oh. There were animals all across the land, villagers working hard hand in hand. There were roses, mountains, and a big blue sea, even trees as far as the eye could see. How'd this happen? Why am I here? What's my purpose in this place? Who's that coming? What am I hearing? As the night approaches, I should go and hide. There's all sorts of creatures run with all my might. When you play Minecraft, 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 oh. When you play Minecraft, Minecraft, zombies, creepers who go high. Either live or die, it's up for me to decide. When you play Minecraft, Minecraft, oh.
Goodbye. Oh, shit, I missed. Ja, to je bila pesem od Sky Does Minecraft. Pejte se pogledati to na njegov channel. Full fine, ne, posnetek je še boljši kot pa petje. Drugače pa full fine poje, se vam ni zdelo. Ja, še kar špilam to. Kot vidite, še kar zgubivam. Saj lok sem dobil, pa ne moram zadeti tole babo. Ne vem, kako je to možno. In zmago je! Prva je odletela. Pa še podkop mi naredila, kako lepo. Da bom pa zemljo vzel, da malo do nje pršil, drugače pa ne bom mogel. Puščice so noter, jaz rabim puščice, ko sem že toto vse ponudil. Skoraj. Bom pa hmal vse ponudil. Moram gledati na sovražnike, ker vejo, da sem dober, pa čakajo me. Noben ni poštudiral, da lahko iz lesa dobiš to. Ven. Ono je kar cele kocke in zaradi tega je pa ponucalo vse. Pa tudi ne bi imela dovolj vsega, da bi bila sploh kaj naredila, a ne. Napake. Nem pa jaz tole kar vzel, hvala, in evo, imam 8 puščic, kak lepo. Še enkrat bom zraven dale ta posnetek dal, ko mi je ful všeč. My eyes, then I felt such a strange breeze. I had traveled to a world made of blocks, totally unbeknownst to me. When you play Minecraft, Minecraft, Minecraft. All across the land, villagers working hard, hand in hand. There were roses, mountains, and a big blue sea, even trees as far as the eye could see. How'd this happen? Why am I here? What's my purpose in this place? Who's that coming? What am I hearing? As the night approaches, I should go and hide. There's all sorts of creatures run with all my might. When you play Minecraft, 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 Minecraft. When you play Minecraft, zombies, creepers who go high. Either live or die, it's up for me to decide. When you play Minecraft, Minecraft,
zmagal sem Skywars. Juhu! Ja, evo, to je bilo Skywars, upam, da ste uživali in se vidimo naslednjič.